وفخذه على فخذي. Ma yella yezmer yineslem ad d-yali tura ad aɣ-d-issefhem acu ixeddem uqesbuḍ n Muḥemmed ɣef tgecrirt ilemẓi. Yerna si les sources-nwen, si ṣṣiḥaḥ-nwen. Neɣ kra iga wa, uɣalen akk d les pierres. Cqerraɣ-ten ad d-yali yineslem, cqerraɣ-ten ad d-yali yineslem, ay d-imeslay ɣef lḥadit-agi. Un récit authentique. Anida, anwa yettmeslayen? D Zayd ben Thabet, ha? Ben Thabet, ṣṣaḥabi lǧalil. Ad t-nekren, ad t-nekren. Lbuxari, nnan-ak, adlis-nni-ines, amek akken-nni, muqaddas, après Leqran, nekren-t, la k-qqaren لا يمثل الإسلام. Après, uɣalen ak-inin Muḥemmed لا يمثل الإسلام. Après, ak-inin Leqran لا يمثل الإسلام. Après, ak-inin Allah لا يمثل الإسلام. Eh, bientôt. Dɣa ad iqfel useksut. Bientôt. Acu, atan, limer ad nekkini d annect-agi uɣur asen-ssawaleɣ. Ata, aql-aɣ ad nxeddem ssiridat yal ass. Wigad-agi i yebɣan zeɛma, ils veulent contredire. Atan, awi, xdem-as la capture d'écran i tagi, azekka xdem-d ssirid fell-as, sṭuqqet awal fell-as, ad nwali acu ara temmeslayeḍ. Amek ara tessefhmeḍ i Yiqbayliyen s teqbaylit-nsen belli Muḥemmed yella d amɣar, yesrusu aqesbuḍ-is ɣef tgecrirt ilemẓi? Aha, sal akka, ad nwali. Ḥala tinna. Amek ara d-tiniḍ s teqbaylit, inna-yas Muḥend Ṭeẓ, nekki ur ttgerrizeɣ ara, ur d-yettas ara lwaḥy, ḥala ma lliɣ deg tqendurt n Ɛica. Ih, ad d-alin, ad d-alin, ad aɣ-d-sfehmen, atan. C'est un hadith authentique, c'est un récit authentique, anida ak-yeqqar, yerna anwa yettmeslayen, Zayd ibn Thabit, ṣaḥabi lǧalil, ak-yeqqar, qui assistait à la révélation, dit, la cuisse du messager d'Allah se trouvait sur la mienne. Que faisait la cuisse du messager d'Allah sur la cuisse d'un gentleman? Yesteɛfa. Tandis que je transcrivais, yella ay yettaru, wagi yella ay yettaru, aqesbuḍ n Muḥemmed ɣef tgecrirt. Est-ce que, tura ma yella d Victor Hugo, tura ma yella d tameṭṭut n Victor Hugo, neɣ d Victor Hugo ay d-iḥekkun belli yella ay yettaru, tusa-t-id une inspiration, yella ad tt-yettaru s uberkan ɣef ucebḥan, syin akkin truḥ-d tmeṭṭut-is, teqqim-d ɣef tqesbuṭ-is. C'est quelque chose d'ordinaire. Ur tesɛiḍ yeɛni acu yessewhamen deg-s. Ur yettmeslay ara akked Allah. Belli tura ma yella d win yettarun, un écrivain, il était au bureau, yeqqim deg ukersi-ines ar lbiru-ines, ay yettaru acu d-iɛeddan deg uqerru-s, syin akkin tewweḍ-d, tekcem-d tmeṭṭut-is ar lbiru-ines, truḥ-d teqqim deg urebbi-s. Ur tesɛiḍ acu yessewhamen deg-s. C'est quelque chose d'ordinaire. Mais ma yella wagi d argaz, yella ay yettaru, Muḥemmed iruḥ-d, yeqqim deg urebbi-s, acu tebɣiḍ ad t-fehmeɣ? Yiwet n temsalt kan ad tfehmeḍ, Leqbayel akk yiwet kan i fehmen, ḥala iteɛtuɛen i yebɣan ad fehmen ayen nniḍen. Ihi, atan wacu, atan ihi, ma yella teḥwaǧeḍ l'image, yeɛni, tagi d tawṣaft ay ufiɣ di les archives, ha? Tayini ad tt-nernu ɣer tinna tullas zik meqqrit, ad tt-nernu ɣer tawaṭṭuḍa tuɣal d akasrun. Tayini amek ara k-yini utaɛtuɛ, ad k-uɣal ɣer ta d ataɛtuɛ. Muqel s aqumḥi, muqel s tqamumt uqumḥi, dagi yeqqim dagi, muqel. Winna, acu ara k-yini ay Agawa? Ad k-yini, à l'époque ay Agawa, imdanen ttɣiman s aguns. Ulac les fauteuils. Donc, il a fait office de fauteuil, le jeune-nni. Mohamed, eh ben, c'est le premier qui a inventé le fauteuil. Mohamed. Non, bɣiɣ kan ad fehmeɣ, yeɛni, tura acu yellan deg wallaɣ n yineslem aqbayli, netta i d-yettwalin akkagi. Tura ma yella d azref-nneɣ ad neḍs, yerna ur ɣ-d-iṣaḥ ara ad neḍs, imi Ay Agawa, ay Agawa, ay Agawa. Ini-d, ini-d, ini-d. Allah yehdik, Allah yehdik, kullec yella deg tneslemt. Leqran yesnulfa-d, Allah yesnulfa-d kullec. Muqlet tura un fauteuil, tesɛam akk les fauteuils deg yexxamen-nwen. Muqel afauteuil ma ur yettemcabi ara ɣer wemdan. Yesɛa un dossier, anga ara tettekkiḍ d idmaren-is. Yesɛa un siège, yesɛa les poignées sur le côté d les bras-ines, d iɣallen-is. Ay yesɛa anga akken ara teqqimeḍ d irebbi-s. D Muḥemmed i t-id-yesnulfan. Tura akken yebɣu yili. D afauteuil neɣ d siège. Acu, sya d asawen ad sutreɣ di teqbayliyin. Ad tixreḍ i ucebbak. Ad tgalat s ucekkab. Aḥeqq acekkab. Aḥeqq aẓeṭṭa. Isem-is ucekkab s trumit, le jarret. Abuqal, mi ara yenɣel. Ala s tidet, ugad, llan igezzaren dagi gar-aneɣ. Amek i s-qqaren i ucekkab s trumit, le jarret neɣ amek? Le jarret d abuqal, ay agawen. Le jarret d abuqal. Tura akken nniḍen ssneɣ-t, le mollet, ha? Le mollet, le mollet. Acu bɣiɣ d agezzar i ilaq ad aɣ-d-yini amek i s-qqaren s trumit, ad nissin. Le jarret, le jarret. Walim tura la force divine-agi, Ṛebbi-agi-ni, i d-ilhan i Muḥemmed anda yessers aḍar-is. Muḥemmed ma yenna tmeṭṭut-is ma azekka ad tt-yeɛzel neɣ ur tt-yettɛzal ara. Mais c'est, tu vois, il s'est vraiment occupé des détails de la vie intime n Muḥemmed, akked tlawin-is, akked la vie sexuelle-ines, akked, c'est vraiment, est-ce que yeɛni Ṛebbi-agi-ni, est-ce que la force divine-agi, est-ce que vraiment yestufa au point de s'en occuper de toutes ces bassesses-là? Ah, yestufa, allaɣ n Muḥenṭeẓ yestufa. Ayen akk yellan i le monde akk, i l'univers, i kullec akk, ayen yellan akk, des trucs, vraiment, i ilaq ad t-id-yini Ṛebbi, ur t-id-yenni ara. Yella le trou noir, yella ayen akk i yellan, iruḥ ad ihedder ɣef Muḥemmed, melmi ilaq ad yeɛzel tameṭṭut-is, ma amek akka, ben, c'est grave, ça. C'est grave. Adfel ur t-id-yuddir ara, ad yadder le trou noir. Ih, Allah ur yeɛlim ara belli existe udfel. Ih, tu vois. Axaṭer meskin ula ma voyage, nekk i yeqqim ṣṣeḥra i yeqqim. Ur yessin ara adfel. Tura, c'est confirmé belli acekkab, c'est le jarret. Normal, c'est le jarret, le mollet, hein. Ata wanida yura, yeɛni, wigad yeffeɣ akk leɛqel. Aṭas i yeffeɣ akk leɛqel. Arǧaw ur ken-itteffeɣ ara leɛqel, atan wanida yura, di ṣṣaḥiḥ, ha? اتفقوا عليه. Ata, xdem-as capture d'écran, وفخذه على فخذي فثقلت علي. Tfehmeḍ akka s taɛrabt? Ah, inna Ṛebbi sseḥḍer-d akk i tigi. Muqel tura, twaliḍ bac plus 7. Yeɣra, yeɛlem belli la terre est ronde, ovale même. Ibag Leqran, yufa-tt musaṭṭaḥa, ad k-yini musaṭṭaḥa, ih. Ɣas yettsekkar d ineslem, ih. Ad isekkar d ineslem. Ad yečč Remḍan, ad yečč Remḍan d ineslem. Akka i s-yenna Ǧuhri, tecfam? Ih, d tinna ad d-nettɛawad, ih, d tinna. Xas ulamma yewwet-itt, amek akkenni? D akerreṭ. Ma ikerreṭ Remḍan d ineslem. Yenna-k yettkerriṭ Remḍan. D ineslem. Yenna-k ad yesker d ineslem. Ur ken ihi, ma tufiḍ-tt-id. Ack-itt tinna. Ur tebɛid ara, kulci, yal cci ɣef afus, ad s-ibarek Ṛebbi, ya Ṛebbi. Aniɣ ḥaren akk ixedmen akk les chaînes YouTube, nwala tid-zzuɣren, ad zzuɣren Ṛebbi. Ass-agi wehmeɣ, ma walaɣ tan Ḥamid Aksil ass-agi TikTok. Tura ma yella d Ḥamid, ma yella d Ḥamid, dɣa winna yewjed maḍi, maḍi, ata kan deg ur yebɛid ara. Af-d tinna, neɣ af-d tagi, d ineslem, d ineslem. Ah, Ḥamid yewwi ddnub n teqbaylit. Ay, win i t-iwten, ak-qqareɣ, atan iruḥ yewwi tisura, ur d-yuɣal ara. Si Ḥamid, ay agawa, ay agawa. Ih, bientôt, ad s-yini Buyezri aneggaru ad d-iɣleq aportail. Ǧuhri. Ur ẓriɣ ara ma teffeɣ-id, Buɛlam Ǧuhri chante Idir. Atan ziɣ ad tɣenni tura. Atan ziɣ uɣalen-d, c'est des chants, c'est des amateurs ad tɣenni. Ih, c'est un fan n Wayt Mangellat, Nanna Lǧuher. Ata xedmeɣ kan Buɛlam Ǧuhri, teffeɣ-id dagi la liste, Buɛlam Ǧuhri chante Idir. Fan, Arezqi yeqqar-as, ḥemmleɣ lbanan amek akken i akk lliɣ. Heureusement ulac, enfin, pour lui. I tura amek ara aruɣ dagi comme mot-clé, ad aruɣ Buɛlam Ǧuhri, yettkerriḍ Remḍan, neɣ? Buɛlam Ǧuhri d ineslem. Ɣas. Ɣas, neɣ d ineslem. Arǧu akka. Ad nwali. Qu'est-ce qu'il propose ? Arǧu kan, cfiɣ à peu près amek akken tga, weḥd-s, weḥd-s deg uxxam, tella la bibliothèque deffir-s. Buɛlam Ǧuhri, Ramadan, Ramadan 2022. Cukkeɣ dinna ɣur-k deg uxxam i tt-id-ixdem, iga wala vidéo-nni. Non, mačči 2022. Mačči 2022. Ad yečča seksu, waxan d imensi yečča. Si, si, 2022. Acḥal akken? 2020, maximum 2021. Ah, il y a 10 mois. Ah, wa drus, 10 mois drus. Ouais. Arǧu kan, ça ressemble un peu à ça. Non, mačči d tagi, tinna d taqdimt. Ma lfara'iḍ n lislam, yeɛni l'arkan lxemsa, neɣ l'arkan l'arbɛa deffir mi d-ikcem ɣer lislam s ccahadatayn ɛla kulli ḥal. Ihi, kul mi ara s-d-yebder, ad s-yini ferḍ fell-ak, matalan, xemsa n ṣṣalawat deg wass lwaḥi n yiḍ, ad s-yini d aya, ad s-yini ḥaca ma terniḍ-d sɣur-k, ad s-yini ya Rasul Allah, ur d-rennuɣ acemma, ur d-rennuɣ ula d yiwet n rrekɛa. Umbeɛd d acu? Ad s-yini yefreḍ fell-ak ad tẓummeḍ aggur, neɣ matalan zzakat kada wa kada, rubeɛ lɛucur. Ẓriɣ ma d tagi. Ssawṭan. Walidalik laḥadit daɣen anda الحسنة بعشر أمثالها إلى Ur ẓriɣ ara ma d tagi. D liḥsas. Ma yella ur teɛbideḍ ara Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ur yeḥḍir ara wallaɣ-ik. قد خلت من قبله. Mačči d tagi, cukkeɣ ara d tagi. Ur teɛlimeḍ ara. Ur teɛlimeḍ ara d acu akka yessawḍen ɣer ṛiḍwan n Sidi Ṛebbi. Lḥawalat akka ttṛebbin-aɣ fi baɛḍ lḥalaqat akkaya, wayen kan, bon, lliɣ meẓẓiyeɣ. Tasarut ad tag ufus-is, yeɛni. من ذا الذي يتألى علي؟ Kečči, ya, mi k-d-iɛḍ. Wagi akk d akellex. Wagi akk d akellex. طريق. فأماطه. Non, mačči d tagi, mačči d tagi. والوتر. Lwitru. Ur cfiɣ ara. Muqel 2020 ay agawen. Ur cfiɣ ara anta akken i deg-s, acu tettemcabi am akkagi. Akken, ouais. Une chemise blanche, niɣ d aqendur i yelsa. Balak d tagi. يكفيك العمل القليل. Balak ahat d tagi. فأماطه. Tinna, je pense. Ya, mi k-d-ihder akka ur tkeččmeḍ ara ɣer lǧennet, ad kecmeɣ ɣer lǧennet-iw. D nneqma zzay-s. Kečči i yellan tkecmeḍ i ccɣel n Sidi Ṛebbi, tetkebbreḍ ɣef lxelq n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, tenwiḍ lǧennet-ayi d agla-k kečči. Ya. Ṛebbi sejda. U neɣ ma yella qebleɣ yiwet, atan nerbeḥ. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Ɛumar ben Lxeṭṭab, Non, non. Amzun tura i d-tudreḍ fell-i. Surfet-aɣ ay atmaten, dayen, les aléas du direct-nni qqaren, c'est pas évident i wakken ad d-tafeḍ anta deg-sent. Acu nwala-d, yiwen usdeɛdeɛ. C'est la même manière amek yettmeslay deg la vidéo. Kif kif-nsen akk, ssextareɣ, win i k-yehwan ddem-it. Acu kan, ulac ineslem ara d-yalin, akka i k-d-isiwel, ad ak-yini, ihi, imi ad temmeslayeḍ ɣef wayagi ad twaliɣ di l'écran, ad ak-d-sfehmeɣ, ad ak-d-iniɣ, yeɛni, amek ur yessawaḍ ara. Axaṭer yeẓra belli tura i yeẓra, limer ad d-yessiwel, yeẓra belli ad neḍs fell-as. Axaṭer ma yella ur t-yefhim ara s tira, nekkini heggaɣ-as-t-id, ufiɣ, amek ad awen-d-iniɣ, ufiɣ di, isem-is di les archives. Ufiɣ une photo, atan zzuzreɣ-tt-id, ata. Ma yezmer ad ɣ-d-isefhem d acu-t wa, ma yella tilawin tiqbayliyin, sya d asawen, ma ur iwulem ara ad ttgallant s ucekkab n Muḥemmed. Mačči s ucebbak, s ucekkab. S ucekkab. Aḥeqq acekkab n Muḥemmed. Ata. I tura ɣur-a terrem ay inselmen iqbayliyen, imi suberken ɣef ucebḥan i d-nbegges ɣer-wen. Anida yella ukellex-nni akk i tettkellixem akk zik-nni? Tura terram tessemmam-as ccubuhat. S kra n wayen i d-yettwabedren, s kra n wayen i d-yettwabedren ɣef Muḥemmed, ɣef Leqran, terram-t d ccubha. Wi t-yerran d ccubha, d nekkni neɣ d kenwi? D nitni. Wi t-yerran d ccubha? Yuɣal mačči d tineslemt, yuɣal d ccubha. Wissen ayen? Nniɣ-ak ad nekren tineslemt-nsen akken i nekker Pierre Jésus. Ur d as-zmiren ara, qessaḥ. Ah, bezzaf. Ula d ata, yura s uberkan ɣef ucebḥan, yeɛni ccah. Ccah, tura aṭas akk i yeɛyan, kunwi, s tarwa n Mass-nsen d Yugurten, ahat teɛyam di isem-is di spaghetti-agi. Acu ma yella d nitni, nitni ur ɛyan ara deg-s. Ilaq ad t-id-qqaren akka ṣṣbeḥ meddi, wa faxiduhu ɛala faxidi, wa faxiduhu ɛala faxidi, i wakken ad uɣalen ad ttẓallan yis. Alma yeɛreq-asen ad ruḥen ad nṭlen yiwen, ama ad ṣṣfen i lawel, alma ttun akk iman-nsen, wa faxiduhu ɛala faxidi, fa tuqilat ɛalayya, subḥan Allah lɛaḍim, ṣadaq Allah lɛaḍim. Ad asen-ixleḍ, ur ẓerren arma d lḥadit ṣaḥiḥ neɣ d laya lqur'aniya. Aṭas akk n Yiqbayliyen ad tt-id-mmektin. Ahat ad ilin mxaṭaren sin, ad s-yini fya mezgak, ini-d laya lqur'aniya, dɣa ad d-yemmekti srid ugawa, wa faxiduhu ɛala faxidi. Imi ur ɣrin, ur ẓrin ayen i k-yiwen, ini-t-id, ad nwen, xaṭer tecfam, tecfam iḍelli kan. Ur friqen d acu i d laya, ur friqen d acu i d ṣṣura, ur friqen d acu i d ssira, wala nnabawiya, wala ssunna. Yexleḍ. Ma d ay tura, ma ihwa-yas ugawa, kulci iban, kulci, asuber kan ɣef ucebḥan. Dɣa tura ad ttẓallan akka sya d asawen, wa faxiduhu ɛala faxidi. Ula d lecyax, les imams kabyles, aṭas i win ɣer-k ay igawen. Ttagmen, ttagmen. Ayen akk i d-teqqareḍ deg sridat, aṭas seg-sen ur t-ssinen ara. Ur t-ẓrin ara, neqqar-d, ur ɣrin, ur ẓrin. Ur sen-d-sɣaren ara carrément. Parce que nekk, j'imagine yiwen ad iɣer ur ɛlimeɣ ara acḥal qqaren les imams, mi d nekkni kan, par exemple, ad teɣreḍ de première année ḥala ma d terminale, ssira nnabawi yakk ad tɛeddi. Leqran yakk ad iɛeddi. Yakk. De la première année jusqu'à la terminale, ad n-teɣreḍ yakk. Eh ben, je pense, c'est la même chose ay qqaren. Mais imagine acḥal n yiseggasen ay neqqar, jamais sɣren-aɣ timsal-ayi. Nitni, je pense, kif kif. Kif kif, ur tent-ɣrin ara, ur tent-ssinen ara. Deg je me mets à la place d'un imam, je serais choqué mi ara waliɣ ayen yellan deg srid-inek. Atan, si tektabin-nsen. Et après, ils sont coincés. Ma asen-d-tawiḍ aberkan, walit kan ay atmaten, sɛan tiktabin, semman-as ṣṣiḥaḥ. D ayen yettwatebet, d lɛulama, d la'imma-nsen i t-yuran. Acḥal ayagi xeddmen yis-s, ttmeslayen yis-s, tura, ma akka d nekkni ay ttmeslayen yis-s, yeffuḥ. Nek qqaren ur numin ara yis. Nekk ay amek iḍelli tumneḍ yis, ass-agi ur tumineḍ ara yis, neɣ amek? D les hypocrites. Nekk s timmad-iw, en plus, c'est la même situation yakk n Leqbayel. Nekk s timmad-iw, cfiɣ mi ara nɣer lḥadit akinin, rawahu Muslim, rawahu Lbuxari, rawahu Tirmidi, rawahu Ibnu Hicam, rawahu, d wiyin i ɣ-sɣaren. Si limam-nni d Lidewwiṭ, d widak neɣra, yak c'est officiel. L'islam, c'est la religion de l'État. Ih, ma as-tiniḍ, as-d-tawiḍ i yineslem aqbayli taktabt si Lɣazali, l'imam Lɣazali, qui est du 12e siècle neɣ 11e siècle. Anida yura, yerna tettwaxdam tektabt-agi-ines Iḥya Ɛulum Ddin. Taktabt isem-is Iḥya Ɛulum Ddin, tettwabder, mais vraiment tettwabder, tettwabder, meckuret aṭas, aṭas, aṭas. Ssulin-tt s igenni. Acu, mi ara truḥeḍ ad tt-teldiḍ, acu ara tafeḍ daxel? Ad tafeḍ nisa ssufaha, asfah ssufaha. Ad tafeḍ deg-s, إذا قام ذكر الرجل ذهب ثلث عقله، وقالوا بعضهم ثلث دينه. Ruḥ tura keččini-t-id s teqbaylit. Ih, yura s uberkan ɣef ucebḥan, mačči nekk i t-yuran. Anda akken yura, sɛiɣ-t dagi. Ata wanida yura s uberkan ɣef ucebḥan. Di tektabt umi teqqarem Iḥya Ɛulum Ddin, tettzuxxum yis, lil Imam Lɣazali. Atan wacu yuran daxel. Après, Buyezri ad yettmeslay ɣef laxlaq. Tineslemt d ddin n laxlaq. Yerna yeqqar: وقيام الذكر، وهذه بلية غالبة إذا هاجت لا يقاومها عقل ولا دين. Anwa ay d lewḥuc? Ma yesxaṣṣawen Muḥemmed i d awen-isemman iqelwacen. Sbeɛbiɛen am iqelwacen. Acimi i sen-yenna awal-agi? Axaṭer ma truḥeḍ ad tqelbeḍ di tin akkenni n طرق النساء ليلا interdit, axaṭer sbeɛbuɛen am iqelwacen. Axaṭer c'est des frustrés, axaṭer c'est des malades mentaux. Ass-agi ad iruḥ akini أفضل أمة خرجت للعالمين. S wacu? Anida? S usekkay. Neɣ s wawal-agi ay tkelxeḍ? Imi t-id-tenniḍ dayen dɣa ur-ak Rebbi d ṣṣeḥ. Non. Uɣal-d ɣer tidet ad twaliḍ. Mačči xara, d xara, mačči d l'umma. Ay agawa, ay agawa. Un médecin deg l'Occident. Mi ara tkecmeḍ s axxam-is, tkecmeḍ ɣer le salon, ad twaliḍ les cadres, ad twaliḍ un cadre, d taweṣṣaft, la nature, tafeḍ un cadre d awal i d-yenna walbeɛḍ, les philosophes, ad tafeḍ surtout un cadre sɛan-t yakk les médecins, ad tafeḍ le diplôme de médecine, iɛella-t iman-is, il a mis en évidence le diplôme-ines de médecine. Un médecin aqbayli ineslem, mi ara tkecmeḍ s axxam-is, ad tafeḍ un cadre annect-ilat, d taṣurt n Leqran. Mačči d tawaɣit. Dinna i nruḥ d axeṣṣar, acimi d-nebges ar ɣer-sen, acimi nekkini ḥemmleɣ ad d-iniɣ bac plus 8, bac plus 9, ẓriɣ d wigad-nni. Ad teɣreḍ. Asmi ara d-yaki winna, d ayen, tiwaculin, tawacult taqbaylit, ad yali fell-as wass. Truḥeḍ ɣer ṭṭbib, as-tiniḍ ma ad ḥluɣ, ad k-yini ncallah. Tu es sûr i le traitement i d-tefkiḍ neɣ t'es pas sûr? Ncallah. Il est pas sûr, hein. Am laḥadit-agi-nsen, d tafasir-agi-nsen, wallahu aɛlam. Anwa i d izgaren? Anwa i d izgaren? D inselmen neɣ d imdanen nniḍen? Mi ara teɣreḍ ayagi di tektabin-nwen, atay, d lɛalem-nwen i t-yuran. D les savants-nwen i t-yuran, wagi umi tsemmam lɛulama, l'a'imma di ddin. Atan wacu yuran, atan wacu yuran ɣef l'umma-agi-nwen. Atan wacu yellan deg wallaɣ-nsen. Yerna ma ur tumineḍ ara, atah. Ma ur tumineḍ ara, aḥeqq zizi-k Ḥsen. Aḥeqq zizi-k Ḥsen, d awal. Aḥeqq zizi-k Ḥsen yuɣen 100 tilawin. Yiwen 100, wayeḍ-nni ḥeqر-it parce que 14. Wayeḍ-nni akka qqaren: وتزوج المغيرة بن شعبة ب80 امرأة. Yexṣer. Atan wanida yura, atah, إن الحسن بن علي كان منكحا حتى نكح زيادة على 100 امرأة، وكان ربما عقد على أربع في وقت واحد، وربما طلق أربعا في وقت واحد، واستبدل بهن. وقد قال علي عليه الصلاة والسلام للحسن: أشبهت خلقي وخلقي. I s-yenna zizi-s Muḥemmed, ah? Atan wanida yura, ah? واستبدل بهن، وقد قال صلى الله عليه وسلم للحسن، wali acu yuran dagi, للحسن، yenna-yas: أشبهت خلقي وخلقي. Deg wacu yettemcabi ar zizi-s Muḥemmed? Ata, 100 tilawin. إن الحسن بن علي كان منكحا حتى نكح الدنيا، حتى نكح زيادة على 100 امرأة. وكان ربما، ay yura. Ma d wagi nniḍen, ma d abaḥan-agi nniḍen i k-qqaren تزوج المغيرة، ata, تزوج المغيرة بن شعبة ب80 امرأة. Yenna-yas Muḥend, ɣer-i i d-ictel. Ictel-d ɣer-s, d tissirt n nnikaḥ tleḥḥu s bawl lbaɛir. Atan wanida yura, atan wacu yuran di tektabt umi qqaren إحياء علوم الدين للإمام الغزالي. Iya ad teskiddbeḍ, ay ineslem aqbayli. Iya ini-d d ccubha. Acu ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d ccubha, ini-d d ccubha, ini-d d lekdeb, ini-d, la, la, d ayen Iqbayliyen ad ttfiqin. D nekkni umi ay sellen Iqbayliyen, on est crédible, d ayenni, d nekkni ay yessexdamen tidet. Kenwi ur tessexdamem ara tidet di ddin-agi-nwen. لستم بأقوياء في دينكم. Yak yenna-yas ccix-nni axaliǧi, yenna-yas ulac zzwaǧ akked mulk lyamin. Yenna-yasen-t-id ɛinani, yuli-d utaɛettuɛ, yeskaddeb-it. Atan wacu yuran di tektabin-nwen. Atan ma ara teqqareḍ s uberkan, ma wen-d-qqareɣ ad teqqareḍ s uberkan ɣef ucebḥan. Mačči ad tessewhimeḍ, ad teqqareḍ ad tessewhimeḍ. Wagi ma teqqimeḍ weḥd-k deg uxxam, ad ldi taktabt-agi, ad teqqareḍ, ad d-tawḍeḍ les passages-agi akk n tciṭanit, ad twehmeḍ kan, ad s-tiniḍ d acu-t wayagi, d acu-ten yimdanen-agi. Ad tsetḥiḍ iman-ik. Atan, وكذلك يحكى على ابن عمر. وكذلك يحكى على ابن عمر، كان من زهاد الصحابة وعلمائهم. Tfehmeḍ awal-agi? كان من زهاد الصحابة وعلمائهم. إنه كان يفطر من الصوم على الجماع قبل الأكل، أنه جمع ثلاثا من جواريه في شهر رمضان قبل العشاء الأخيرة. Aya, ad sen-d-fkeɣ une astuce i les bac plus 7. Mi ara yeqqar timsal-ayini, ur yezmir ad sent-yini i yemma-s, neɣ i gma-s, neɣ i weltma-s, neɣ ad tent-iɣer zdat n lemri. Ad iqqar akka, ad isader aqerru-s, ad iqqar mi d-iweḍ ɣer tinna, ad imuqel lemri, ad iwali winna n lemri, ad yessetḥi seg-s, ad yuɣal d azeggaɣ. Atan, wagi ma kan ad ak-d-iniɣ, ma yella d, yeɛni, vraiment weḥd-k ara tiliḍ deg uxxam-ik, yeɛni tebdiḍ ad teqqareḍ taktabt-agi, anwa aqbayli ur nettwehhim ara, anwa aqbayli ad s-inin d acu, ur s-neqqar ara d acu-t wayagi? Ad tenneḥcameḍ seg iman-ik. Iman-ik, C'est pour ça, c'est tout. Normalement, ma ass-agi Iqbayliyen akk yukin, ilaq ma ttruḥun akka ad ten-xeddmen lxeṭbat, ilaq ad keččmen, ad sen-qqaren ayagi ssnen akkagini. Yernu ad sen-qqaren avec politesse, mačči s la provocation neɣ acu. Ils doivent leur poser des questions. Cṭaḥ-agi le minimum n taɛrabt-nsen takli. Des petites questions pour les mettre dans l'embarras. Nekki i walaɣ que ça va marcher deg le CEM neɣ deg lycée. Pendant les heures-nni n ttṛebga islamiyya. Parce que les jeunes, ils sont, amek ara d-iniɣ tura, ils sont fougueux, s la fougue-nsen, et ben, ccix-nni, ils peuvent lui poser des questions. Oui. Ad t-steqsayen, ad s-inin, par exemple, ad meslayen ssira nnabawiya, ad ɣren ɣazwat Xaybar, Ḥsinin, mi ɣazwat Xayber tella tmacahut-nni n Ṣafiya bent Ḥuyay. Ṣafiya bent Ḥuyay. Amek a ccix, Ṣafiya bent Ḥuyay, d ccix ur tt-yessin ara, à part ma yeṭṭafar agawa. Ad sen-yini, acu d Ṣafiya bent Ḥuyay? Ad s-d-ikker yiwen ugawa dinna, ad s-yini, ad as-yini, هل في القرآن آية لمتعة النساء؟ Non, ad s-yini, di ɣazwat Xayber, tella yiwet qqaren-as a ccix, ay atmaten, a tisetmatin, les camarades, yiwet iẓdem fell-as Muḥenṭeẓ, bon, ad s-yini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenɣa-yas akk imawlan-is. Yenɣa-yas akk imawlan-is. Yerna tḥell-it, d nettat i t-iḥellen, et puis c'est tout, d nettat i t-isupliyin, tenna-yas aɣ-iyi. Ad sen-yini, iwi-tt-id seg ubrid, deg ṭṭlam, ivyuli-tt. Ad sen-yini ccix, nekk ixẓer Rebbi, et cetera, ad s-yini tella. Netta sɛan yakk les iPhone tura, sɛan yakk les smartphones. Ad s-d-ijbed le smartphone weqcic-nni, ad s-d-yaru di Google, ad s-yini, hata a ccix. Ad s-yini ccix, ad s-yini, non, c'est pas possible. Tini ciṭ, ad iruḥ ad inadi iman-is, ḥala ma d-yuli. Ikkes Rebbi fell-asen sser, ikkes Rebbi fell-asen sser, awen-qqareɣ amnet-iyi. Nekki, c'est un appel, les collégiens, yakk les lycéens, de poser ces questions. D tineslemt, d ddin, tella ɣazwat Xayber, beɛd mmeslay-d d acu yellan. Akka i sen-d-nniɣ, nniɣ-asen i tura sya d asawen, wigi akk yesseɣrayen akk ṭṭerbiya lislamiyya, ma ad asen-d-ggaren warrac isteqsiyen yecban akk wigad-agi, amek ad selken akk-nsen? Même lǧameɛ akk ad ruḥen ad skecmen, yaxi l'accès, c'est gratuit, l'accès pour tout le monde. Ad qqimen ṣṣef amezwaru. Lǧameɛ, il permet pas les questions, ad d-yali ɣer lmamber-nni, ad d-yawi lxeṭba-ines, ad d-yader. Ur yettɣimi ara, jamais qqaren, ma tesɛam isteqsiyen, ma ulac ur tefhimem ara, non. Ilaq d wagi d ccɣel-is, ṣafi ur ttḥewwisen ad fehmen, ad sen-d-ɣren kan lxeṭba-nni dayen. Non, non, ad iɛelli iman-is, un monologue. Monologue, lxeṭba, dayen tekfa lxeṭba, c'est bon. Tekfa ula d taẓallit. N'importe quoi. Après, daɣen i tarewla, deg lǧameɛ. Akken kan ara tekfu lxeṭba, tarewla, tarewla d-ffɣen deg lǧameɛ. Llan inselmen dagi di les commentaires neɣ ulac? Ma llan, aql-iyi dagi sɛiɣ un sujet à traiter, zawaǧ lmutɛa, s lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, ma tzemreḍ ad tmeslayeḍ, neɣ ulac? Neɣ mi ara qqaren justement deg uɣerbaz, ad ɣren ɣef zzawaǧ, et cetera. Après, llan anwaɛ zzawaǧ. Iba ten-id-yin akk ccix-nni, ur d-yettader zzawaǧ lmutɛa, ad d-yekker yiwen, ad s-yini, a ccix, tettuḍ yiwen. Yiwen, yerna yessexdem-it Muḥemmed. Voilà, yessexdem-it Muḥemmed, ad s-d-yawi akk amek yessen, yessexdem-it Muḥemmed, yenna-yas, Abu Bakr, neɣ wakken i s-yennan, استمتعنا في عهد عمر، في عهد الرسول، في عهد Bubekr. Yerna tella l'aya 24 min surat Nnisa i t-id-isbeggnen. Voilà, ad s-d-irnu l'aya, ad s-yini ccix d acu-t a mmi, ad s-yini zawaǧ lmutɛa ustad. Axaṭer acu d-teqqar l'aya 24 si surat Nnisa, teqqar-d, amek akken i d-teqqar akkenni, tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem seg temwafaqem ɣef ssuma. Acu-t wawal-agi n ssuma i d-yettwabedren? Tura nekk bɣiɣ ad fehmeɣ awal-agi, yeɛni, الآية، السؤال المطروح، هل في القرآن آيات لمتعة النساء؟ نعم، موجود. Acu s teqbaylit, l'aya 24, atta. Teshel maḍi maḍi ziɣ. Ih, aṭas, aṭas isteqsiyen. Zemren ad steqsin, par exemple, ccix-nsen, ad s-yini, puisque zzawaǧ s lfatiḥa, est-ce que Muḥemmed izweǧ yakk d tlawin-ines s lfatiḥa? À part Xadiǧa, parce que mačči, ulac tineslemt asmi izweǧ akk yid-s. Nitni akk i d-yusan après lwaḥi-nni yakk tineslemt, est-ce que izweǧ akk yid-sent s lfatiḥa? Ad aɣ-d-inin kan imi wagi d Lqur'an, yeɛni amek, acu-t wawal-agi d-yettwabedren dagi di Lqur'an s teqbaylit? ak-yeqqar tid seg-sent ukud tennecraḥem, fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem seg temwafaqem ɣef ssuma. Ssuma, tinna, ça veut dire, la prostitution. Voilà, la prostitution, même asmi d-tkecmen lmaher-nni ar zzwaǧ n ṣṣeḥ, yerna c'est mauvais. Acu-ten idrimen-agi? Pourquoi? Pourquoi idrimen ad existin i zzwaǧ? Iwacu? Anda ttxelliṣen medden? Ih, cebbḥent, mačči cebbḥent, ɣumment s lɛar. Zzwaǧ rnan-as la prostitution indirectement. Ih, même lmaher-nni, ula d lmaher, hi, d win. Iwacu existin idrimen i zzwaǧ? Iwacu? Lmaher yusa-d deg la prostitution. Et voilà, c'est ça. Am ujur-agi, yagi-nni, ujur-agi dɣa dagi, c'est clair et net. C'est clair et net, laǧer-agi. Laǧer-agi dɣa iban ubrid-is acu-t. Alors là, laǧer, après même lmaher-nni, normalement, tettrusen idrimen n ṭṭabla. C'est sacré, c'est une union sacrée. L'union sacrée, tettrusen idrimen n ṭṭabla. Idrimen ẓran anda ttrusen idrimen, anda ttwaxlaṣen. Axaṭer s taɛrabt, twalam amek i k-yenna, amek i s-yenna ɣer tazwara, yenna-yak, إن تبتغوا بأموالكم. Am akken yettwabder dagi, ak-yeqqar ma yella tebɣam ad tezhum, acu yeffren deffir waya, ad tezhum s yidrimen-nwen, s lewqama, mačči s wayen n diri. S taɛrabt ak-yeqqar, وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسفحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. En plus, فريضة, c'est une obligation. Ssuma. Aniɣ lefriḍa d ssuma. D acu kan d ssuma, c'est plus que ça. Fariḍa, c'est farḍ. D acu i d lfarḍ-nni? Nniɣ d ssuma-nni fag mtafaqen ɣer tazwara, acḥal? Acḥal i kilu? Voilà, ssuma-nni, elle est obligatoire, t'es obligé ad s-tefkeḍ ssuma-nni-ines. Ay, yerna ahan ak-yeqqar d netta, ak-yeqqar fket-asent aṣurdi-nsent, ur telli tuzzma fell-awen deg wayen ɣef temsefhamem, seg temwafaqem ɣef ssuma. Lfariḍa, d acu i d lfariḍa? D ssuma-nni. Awa, d tawaɣit, fehmen-tt yakk Yiqbayliyen, ḥala iteɛtuɛen. Ih, yerna nniɣ-asen, greɣ-asen-d acqirrew, nniɣ-asen, lemxeyyer deg-wen i teqqarem, ad iruḥ ad yi-d-yawi une traduction s teqbaylit, pour le verset 24, le chapitre les femmes, s teqbaylit, mačči s wayen nniḍen. Neɣ cqerreɣ-k, xdem-as-d une correction. Ma yella wi ṭraman deg-wen, ad s-d-ixdem une correction. Anida deg wayeg tella, ma xedmeɣ une erreur, eh ben, l'erreur est humaine. Wi cqa ma yella truḥeḍ ad as-txedmeḍ la correction, yerna gar-aneɣ. Awa t-id-yessefhem akken nniḍen. Ala, ad s-d-ixdem une traduction, le traduire de l'arabe au kabyle. Ata wacu ssutreɣ. Ma yella aṭas i ssutreɣ. Neɣ siwa cwiṭ. Ad k-iniɣ akasrun. Ur tesɛi ara meskint akasrun gar-at-seg, ad s-tefkeḍ akasrun. Ad yi-d-yawi, ma yella yineslem aqbayli dagi, ad yi-d-ixdem une traduction am tagi, s teqbaylit. Ad nẓer amek ad t-id-yaru. Ur k-nniɣ ara awi-d tafasir, nniɣ-ak xdem-iyi-d une traduction, kečč d aqbayli, d mmi-s n teqbaylit. Vas-y, fais-toi plaisir. Imi d ineslem yerna d mmi-s n teqbaylit, ihi atan ɣur-k le verset 24 s taɛrabt, xdem-iyi-d une traduction s teqbaylit. Cqerreɣ-k. Atan wawal ɣer-wen, ay atmaten. Ur ẓriɣ ara weltma-tneɣ ma yella kra tebɣa ad d-ternu. Ass-agi, Episitu yeṭṭef-it l'ilham. Yesɛa l'ilham. Neɣ aṭas aya yettraǧu ad d-aliɣ. Fehmeɣ-k-id. En plus, ttalin-d, et surtout TikTok. Ah, ateɛtuɛ yellan atan deg TikTok. Ateɛtuɛ yellan. Acu kan tura d ayen yekkes Rebbi fell-asen sser. Ma yawi yettaweḍ f lexbar, yettaweḍ dqiqa kan ma yuli-d ugawa. Yettaweḍ, yettaweḍ, yeẓra, yeẓra, d'ailleurs, même surat Nisa, yekkes-itt si tafasirin-ines. Voilà. Acimi s-yekkes? Acu t-yessawḍen? Il s'est auto-censuré. Censuré, ouais. Yerna ur isetḥa ara, yerna yeẓra belli sqerdceɣ-d akk sridat-nni i yexdem, sqerdceɣ, sɛiɣ-ten, sɛiɣ-ten, ça y est, sont enregistrés. Ass-agi, j'ai des preuves. Ass-agi, zemreɣ ad ddmeɣ les vidéos-nni i ireqqeɛ akkelli, zemreɣ ad d-beggneɣ sɣur-i acu yemmeslay ɣer tazwara, acu yekkes ɣer taggara. D'ailleurs, tɛelleḍ-d une fois la vidéo-ines, anga igzem-itt carrément. Yettmeslay, il s'autocensure. Voilà. Acu nekk sɛiɣ l'original, mazal l'original yella. Anwa i d axeddaɛ? Anwa yessexdamen tiḥila, d nekk neɣ d netta? Ma tebɣiḍ ad tɛelmeḍ ay Agawa, uqbel ad d-taliḍ ɣer sridat. Buyezri, c'est une personnalité publique, ttqadaren-t yimdanen, et cetera. Yuɣal c'est une autorité morale, i yuɣal i la Kabylie. Ikeččem même s ixxamen, iferru timsal. Seg wasmi d-tesɛelliḍ s les vidéos-ines, c'est bon, yuɣal, il vaut plus rien. Rien. D'ailleurs, ttsetḥin même yimdanen ad t-id-awin. Nekki, nnan-iyi-d deg tmurt, eh ben, comme quoi, llan wid yettsetḥin ad d-awin Buyezri. Parce que akken kan ara d-yas, ad s-inin, ad s-qqaren akk les jeunes akk wid issnen Agawa, ad s-inin, d win ɣef yettmeslay Ugawa. Ruḥen d axeṣṣar ass-agi. Yiwen am Saɛid Buyezri, qqareɣ-t-id yal tikkelt. Ur yerǧi ara ad d-naweḍ akkagi, ad nettmeslay s teqbaylit ɣef Muḥemmed, ɣef tineslemt, ad d-nessekfel akk acu yellan di tektabin-nsen, yerna s tektabin-nsen, dɣa tagi ulac ur tt-yerǧan, tagi la bibliothèque, mais vraiment, avec des livres authentiques, ur teqqim ara di PDF, neɣ ur teqqim ara di tagi n Google, belli si internet i d-tettawiḍ, neɣ, ala, sɛiɣ taktabt-ik. Nitni rjan tinna n Lwennas, neɣ yiwen ad d-yali s la logique, neɣ yiwen, et cetera, neɣ c'est un chrétien, yeffeɣ deg tneslemt, yuɣal chrétien ad d-yemmeslay la différence, dɣa tagi, dɣa tagi kulli imi d taqbaylit kan, ulac Mochi, ulac Yochi. Exact. Ttwaṭṭfen sya, ttwaxenqen. Yak yenna-yas Buyezri seg daxel i d-kkaten tineslemt. Ttwaxenqen. S uberkan ɣef ucebḥan, d nitni i tent-yuran, d idlisen s i ttzuxxun yis yakan. Buyezri yettzuxxu s Ṭabari. Ttwaṭṭfen seg umeẓẓuɣ, ttwaṭṭfen seg umeẓẓuɣ. Asmi akken ad d-ssaɣeɣ tiktabin-agi, i ẓriɣ belli ad d-yaweḍ wass-agi, ẓriɣ belli ad asen-yettwakkes wawal, yerna ɣer tazwara i t-id-nniɣ, nniɣ-d, tenbla Rebbi ar d awen-yettwakkes d awal. Yekkes-asen wawal ay Agawa. Ulac. Xaṭer ulac win tt-yerǧan. Acu ad temmeslayeḍ akked Lbuxari, ad temmeslayeḍ akked Ṣaḥiḥ Muslim, ad temmeslayeḍ akked Abi Dawed, ad temmeslayeḍ akked Ibn Maǧa. Acu ara d-tiniḍ? Lɛulama-nwen, ṣṣiḥaḥ-nwen, tiktabin-nwen, ummahat lkutub-nwen. Mi ara k-yeqqar Malek-nneɣ, Malek-nneɣ, après ad d-tawiḍ acu akken yellan deg Muwaṭṭa. Imam Malik. رضاع الكبير، فأخذت بذلك عائشة وكانت ترضع من أحبت من الرجال. Malek-nneɣ, après ad d-tawiḍ d acu i d-yenna Malek-ines. Ass-agi, yerna ak-qqaren, acimi mačči, acimi siwa winna kan fag i tettmeslayem? Ixuṣṣ. Aql-aɣ ad nettmeslay ɣef wayen fag ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ s teqbaylit. A lmal, ay iɣersiwen. Acu terra-yaɣ tmara? D tamara i d aɣ-yerran ad nettmeslay fell-as. Tenwam ur nesɛi ara imawlan? Eba, muqel ay Agawa, tin n l'évidence. Qqaren-ak, Allah kamil. Kamil, lxuluq, et cetera, et cetera. Normalement, il y a aucune erreur, ulac akk leqbaḥa deg wayen i d-yenna Allah. Asmi ara s-d-tawiḍ awal, anga yergem Allah, neɣ yessexṣer awal, normalement, c'est évident, mačči d awal n Rebbi. Mi ara tafeḍ Rebbi, mi ara tafeḍ awal d rregmat, donc mačči d Rebbi i t-id-yennan. Ṛebbi-nni sɛan deg wallaɣ-nsen, c'est impossible ad d-yini awal am winna. Ala yenna-d. Donc c'est évident, mačči d awal n Ṛebbi. Amek ad d-iweṣṣi Ṛebbi ɣef l'esclavage n tmeṭṭut, ɣef l'esclavage, mačči kan n tmeṭṭut, n wergaz. Yemmut Muḥemmed, l'esclavage yeqqim akkenni. Armi asmi d-usan les Américains ad t-kksen. Kan tura en 2023, hḍer kan ɣef l'esclavage comme valeur, mais c'est grave quand même. C'est vraiment grave. Asmi yedder Muḥemmed ɣef iḍarren-is ttɛeddin-d yemdanen s tilawin d warrac, am akka ttɛeddin ass-agi ḥis ḥis, s ijeqduren-nsen. Zdat wallen-is, Muḥemmed yettẓalla dagi, à 100 mètres de sa mosquée, yella ssuq n Nixasa. Ssuq n Nixasa d nnbi yemmut, amek akka ṣaleḥ li kulli zaman wa makan? Amek akka ṣaleḥ li, amek 2023, amek ara tapplikiḍ l'esclavage tura, acu la valeur, l'humanisme, l'humanité tura? Amek ara neṭqen yes yinselmen ma s-tiniḍ la ssuq n Nixasa ar zman n Muḥemmed? Mi dinna kinin le contexte. Mi le contexte. Est-ce que Allah, non, yeɛlem lɣayb? Donc, yeɛlem belli ad d-yaweḍ une époque anga les principes ad beddlen. Anga imdanen ad fehmen akteṛ, imdanen ad sɛun laxlaq. Karama l-insan yenza ttnuzen imdanen i zman-is. Tagi kan, c'est bon, d ayen iqfel useksut-nsen akk. Yenza umdan, ttnuzen imdanen s iṣurdiyen, neɣ ttbeddilen-ten s lmakla, neɣ ẓriɣ acu, di ssuq. Mais donc, tagi, c'est fini. Dayen, ur d-iggri wawal. Ur d-iggri ara akk wawal acu ad d-inin akk. Exactement. En 2023, ur d-iggri ara wawal akk ayen ad d-inin. En 2023, s tiḍ zman n nnbi-agi-ni, yenza umdan. D argaz neɣ d tameṭṭut, neɣ d aqrur neɣ acu, ila ssuq spécial anda ttnuzen yimdanen. C'est fini. Amek Ṛebbi yeqbel iɛemmed ad snuzent tlawin? Yerna walit tura awal-agi n lmutɛa. Ad nexdem kan akkagi une petite expérience, yeɛni ad twalim amek. Atan wacu ay yettmeslay Leqran ɣef zwaǧ lmutɛa. Ur ẓriɣ ara, mazal-ik waqil s Laureate, yella wa yessexdamen, neɣ ulac? Kkseɣ-tt ay agawa. Yella cwiṭ uskerwec. Leqran, atan wacu ad d-yeqqar Leqran. Belli anida yettwabeggen zwaǧ lmutɛa, belli Ṛebbi yenna-yas-d i Muḥemmed: فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Dagi yettwaḥellel listimtaɛ. Wagi d Leqran i yettwabedren fell-as. Akka i t-nefhem. Acu, mi ara truḥeḍ s ayen akk yettwabedren ɣef wayagi, ɣef lmutɛa, nezmer ad nexdem, ma yella i tessurfem, ad awen-d-xedmeɣ kan un petit défilement kan akkagi, rapide, ahat ça va durer 2 à 3 minutes. Axaṭer ça va demander un peu de lecture, à chaque fois deux, trois lignes kan akkagi. Ɣef wayen akk yettwabedren akk ɣef lmutɛa. Ad nezwir syagi, Ṣaḥiḥ Muslim, di tektabt-is, في كتاب النكاح، في باب النكاح المتعة، وبين أنه أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ، واستقر تحريمه إلى يوم القيامة. Tura mačči, yeɛni, alma qqareɣ-awen-d yal tikkelt, acu, pour avancer. Dagi yeqqar: لا فرق بين النكاح المتعة والزنا. D tidet. Nekkni nefhem-it belli ulac, ur nwala ara acu yeǧǧan yella umgarad gar lmutɛa-agi akked zzna. Zzna ulac lfariḍa. Non, tura, nikaḥ lmutɛa-agi akked nikaḥ zzina, ma yella mgaraden neɣ ur mgaraden ara? Mgaraden, lmutɛa tefkeḍ lajer, zzina ulac lajer. S tuffra kan ad rewlen deg sin, ad xemten s ddaw uẓru i s-yenna Sliman Ɛazem, ulac lajer. Mais lmutɛa yella lajer. Voilà la différence. Stufa. T'as de l'imagination, tiens, tiens. Nɛawen cwiṭ i Taɛtuɛen, kfan-asen les arguments. Acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ma yella yezmer ad d-yali yineslem, ad aɣ-d-imeslay s les sources. Am akkagi yura, am akka t-id-qqarent wallen-nwen, as les sources, s yismawen, acu yettwabdaren fell-as di tineslemt, di tektabin n yinselmen, n lɛulama, n l'a'imma. Acimi kunwi, mi ara d-alim ay inselmen iqbayliyen, tetteffẓem awal, teskiddibem, tbeqqum ad tesɛeddim l'opinion-nwen, am akken d asuter, ay nessutur deg-wen, acu tennam deg-s, neɣ teẓram yella, acu tqeblem-t? Ay agawa, sliɣ yiwet l'information deg sridat-nni yakk n lxaliǧit, justement ɣer Rami Ali. Eh ben, d'après lui, Adam, s Adam ɣer dayini, asmi yebda umdan, il y a 10 000 ans. Alors que amdan, scientifiquement, il existe depuis des millions d'années. Amek am bac plus 7 ara ɣ-d-isefhem tamsalt am tayin? Yumen belli l'humanité tebda-d si Adam, il y a 10 000 ans, alors que netta yeɣra s wallen-is, yeɣra belli, surtout un archéologue, et cetera, les anthropologues, ad tafeḍ un anthropologue d aqbayli, d ineslem. Yerna yeɣra ayen yifen tineslemt-agi. Yeɣra belli amdan, il a existé depuis 10 000 ans, deg tneslemt depuis, amdan yella depuis des millions d'années, ad t-yaf deg tneslemt depuis 10 000 ans, depuis Adam. Ad ten-yamen deg sin. Taɣyulit tamsarit. Luh, luh. Neɣ amek? Amek? I wasmi i d-yader Adam akked Ḥewwa ɣer ddunit. Sɛan-d arraw-nsen, sin-nni warraw-nsen, amek sefrurxen? C'était l'instinct. S l'inceste. Non, s l'inceste. Nekḥen tisetmatin-nsen, sɛan-d wiyaḍ-nni, nekḥen wiyaḍ-nni, nekḥen wiyaḍ-nni. Amek après Allah ad k-yini l'inceste interdit? Est-ce qu'un scientifique aqbayli ineslem yumen belli s l'inceste i teččur l'humanité? Est-ce qu'un astronaute ass-agi ad yamen belli Muḥemmed yuli s teɣyult-is yawm lmiɛraǧ ar igenwan? Amek un généticien neɣ un gynécologue aqbayli ineslem ad yamen belli s watmaten d tisetmatin i teččur l'humanité, ulac la trisomie, ulac ur d-ffiɣen ara, wala tezwaǧ, le mariage de sang, tella toujours la trisomie. Sɛuyen yakk imeɛduren, d imehbal, acimi? Parce que idim kif kif, les gènes kif kif-iten. Ur ẓriɣ ara ma tesɛam dinna des écrans, surfi, Episitu, ur ẓriɣ ara ma tesɛam dinna des écrans, ad teqqarem acu yuran s uberkan ɣef ucebḥan. Ad nuɣal ɣer-s. Dagi, الراوي سعيد بن جبير، المحدث بدر الدين العيني في نخب الأفكار، خلاصة حكم المحدث، إسناده صحيح. Yenna-d: سمعت عبد الله بن الزبير يخطب وهو يعارض بابن عباس، يعيب عليه قوله في المتعة، فقال ابن عباس: يسأل أمه إن كان صادقا، فسألها فقالت: صدق ابن عباس يا بني، قد كان ذلك. فقال ابن عباس: لو شئت سميت رجالا من قريش ولدوا فيها. Yezmer yineslem aqbayli ad yemmeslay ɣef wayagi, ad t-id-yali wawal, il va argumenter là-dessus, là. Kini le contexte. Voilà, ça. أشرف المرسلين، أشرف الخلق، ur t-yekkis ara. Ak-yeqqar Ibn Abbas, قال: لو شئت سميت رجالا من قريش ولدوا من الزنا. المتعة, pardon. Ad d-smektiɣ kan Iqbayliyen, ma bɣan ad idiren mebla lweswas, ma bɣan ad d-ffɣen ɣer tafat, ma bɣan ad gerrzen deg tudert-nsen, ur ttagaden ni lejnun, ni ccwaṭen, ulac aryagi, ulac tugdi, ulac lxuf, ulac, ad tidireḍ mertaḥ, as-qqaren s tɛerbubt, ad tnadiḍ akken tebɣiḍ. Ad tekfu tudert-ik di sser d liser. Di sser d asdegdeg, ulac akk lweswas. Mi ara tegneḍ iḍ, ur tettxemmimeḍ ara yakk. Ad k-tuɣal tguni, ad tertiḥeḍ. Ur s-teqqareḍ d acu xedmeɣ d ass-ayini, ur tḥettbeḍ acḥal n ssayiat txedmeḍ, acḥal n lḥasanat i d-tewwiḍ, ma ɣer lǧennet, ma ɣer ǧahennam ara tkecmeḍ, les questions yakk ur nemɛin ad ruḥent, ad d-kecment kan les questions des projets. Mi ara truḥeḍ ad tegneḍ, ad s-tiniḍ, voilà, j'ai un projet, ilaq ad xedmeɣ akkayen, ilaq ad xedmeɣ akkayen, le dossier-nni ixuṣṣ-it le papier, ilaq ad t-id-awiɣ, win ilaq ad s-siwleɣ, et cetera, ad teṭṭfeḍ une feuille, tu notes tout, point par point, tura yella téléphone, l'agenda, et cetera. Mi tgerrzeḍ yakk lecɣal-ik, ad terseḍ aqerru-k ɣef tsumta, ad s-tiniḍ, ddwa-s d l'athéisme, et puis c'est tout. Tanemmirt ay Pisito. Tanemmirt ay Gawa. Ǧǧiɣ-ak talwit. Tanemmirt i keččini.